Элхсанатара Хьажас аьлла олий баккхийчара дуьйцура, Дала къинхетам бойла цунна. Хьан аьллачунна ша дуьхьал аьллехьара, чӀогӀа къамел ду и. Хьан тоьхначунна ша дуьхьал тоьхнехьара, хьан Ӏоьттинчунна ша дуьхьал Ӏоьттина хиллехьара, хӀинца ша кхаьчнарг кхаьчна хир вацара ша, аьлла цо. Аллаху акбар. ХӀун меттиг ю и кхаьчнарг? И хаа деза. Дала Къуръан чохь боху: «ولمن صبر وغفر». Хьайна хьан аьллачунна дуьхьал ца олуш, хьо собаре хилахь. Хьайна хьан тоьхначунна дуьхьал ца тухуш, хьо собаре хилахь. Хьайна хьан Ӏоьттинчунна дуьхьал ца Ӏуттуш, хьо собаре хилахь. «وغفر», ахь гечдахь, хьо къинтӀера валахь. «إن ذلك», баккъала и болх, боху Дала, «لمن عزم الأمور», баккхийчу балхах боккха болх бу хьуна, боху. Хьаьнга-хьаьнга а балур боцуш. И меттиг ю Элхсанатара Хьажа кхаьчна меттиг. И болх бинарг вуй, собаре а хилла, гечдинарг вуй, и цу метте ша кхачо боху Дала, йоккхачу метте. Собаре хилахь, цо гечдахь. Цундела аьлла Хьажас, Дала къинхетам бойла цунна: хьан аьллачунна ша дуьхьал аьллехьара, хьан Ӏоьттинчунна ша дуьхьал Ӏоьттинехьара, хьан тоьхначунна ша дуьхьал тоьхнехьара, хӀинца ша кхаьчнарг кхаьчна хир вацара ша. ХӀун меттиг ю и кхаьчнарг? Дала Къуръан чохь билгалъяьккхина ду. Ӏазмул умур бохуш йоккха меттиг ю иза. Дела реза хуьлда цунна. Дала къинхетам бойла цунна.